Ano? O, diba? Nakapag-improvise kayo ng mga laruan. Tuku wait. Nababasa pala dyan, kaya pala basa. Maglalaban kami ni Ate Tara. Nini, magchinilas. Ayun, ang daming chinilas. Oh. Dali na, ikaw na muna. Magchinilas ka, Nini. Ayun, ang dami. Dito kasi, meron naman po kung chinelas, ha? Yan kasi lagay yung... Oo nga, pero dito sa labas kasi para hindi mabasa yung ano mo. What's that, Nini? Tara, babe, what's that? Wow, wag niyong ilagay sa basa, ah. Yes, opo. Patingin, tata. Patingin daw, Nini. Tara, babe. Ligo tayo ulan? Ligo tayo rain? No? You don't want rain? Swimming pool? There, oh, swimming pool outside. You want? No, it's dirty. Ew. Dirty yan. Di pa ko, ha? Wag, hindi pa yan. Dapat ano naman. Uy! Ulitin ko yan. Nilaw na yan. Sige. Ano ba yan? Unoy, wag ganyan. Maglaro lang kayo. Ay, wow. Oh. Shoot, wag ah. Hindi kasi, hindi ayos yung ano, salo Nini. Ayusin mo yung pagsalo. Ayaw mo na. Nag-stay na yun dyan, ah. Dog. Ayaw mo lang nga. Uy! Kunin mo yun, ah. Wow! Sige. Tuya! Kuya! Akit ako. Oh, excuse me. Oh, magsa-slide si Nini. Oh, sige na, akit na. Mag-slide ka. Slide na. Go. Go. Slide mo na rin ako. Walang pupulutin dyan. Pwede nga yan. Nini, may lumabas oh. Oops. Wow! Galing. Galing. Nini, atras mo kaya konti. Para ano dyan oh. Para mabuelo. Sige na, Nini. Magsa-slide ka, Nini. Oh, Atara, excuse me. Magsa-slide si Ate Chin. Go. Wow, danda, Nini. Is Nini danda? Wow. Nini, no fighting. Only play. Go. Oh, sige, slide. Sige, oops. Alis, Tara, babe. Tara, dali. Halika na, Tara. Pa-slide mo kasi, Noy. Mag-slide na lang muna, Noy. Oh, mamaya na lang yung bula. Mag-slide na lang muna, oh. Dali. Okay, go. Slide. Go. Dali na, Tara, dali. Kaya nga. Wow, galing. Oh, mamaya na lang yung bola kasi. Sige. Go. Pag yan nakalagpos talaga si Atara. Naku, lagot. Haru, ano yun? Go. Go slide. Ikaw din, Nini. Dali na. Kaya ka naman yan, Rai. Bili tayong malaking ganyan, oh. Dapat pala may malaking ganyan para sa inyong lahat. Para pag Saturday saka Sunday. Go. Hindi ka maglalaro, go? O sige na, pasok ka na doon. Okay lang naman. Maligo ka na, go. Magsisimba yata kayo ni ate. Oh! Aray! Bakit madulas yata? Madulas, Ray? Madulas ba? Ayusin mo ni. Baka mauntog yung ulo nyo.
Ligo ka na, go. Sisi. Sasama, nakaligo na yan. Magbibihis na lang yan. Kayo lang tatlo ang aalis. Mahulog kayo ha. Mahulog kayo. Magdahan-dahan. Go, go, go. Alisin mo kasi yan dyan, Noy. Mag-slide ka na lang, Noy. Go, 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 go. Dapat palalib, naka-leggings ka, Lib. Buti si ate, oh. Go, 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 go. Atara, slide ka na. Nini, wala namang ganyanan. Oh, dali na, go, go. Slide. Oh, ano? Ano yun, bola? Dali na, dali na, dali. Go. Ay, ang daming alam ni Ate Tara eh. Paplano-plano pa. Go. Babatoy na namin kayo. Go na. Si Tara oh. Go, mahulog ka nini ha. Magdahan-dahan. Madulas kayo. Matamaan ako ha. Tuya. Go. Sige, go. Alay ko. Dali. Wow! Sayap. Nene, sayap ulan. Na paano? Nadapa? Hindi. Sayap ulan yan. Atara. Sayap ulan. Wow. Hoy! Walang... Hoy! Si Taray daw. Maglaro kayo, maglaro lang. Yan! Halika nini, may sasabihin ako sa iyo ni. Di ba gusto mo ng plano? Dali! Buto mo yan! Nini, dali! Go! Bato, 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 bato! Ano? Dali na naman! Go! Dali na, bumalik ka na sa pwesto Noy. Nakuha mo na eh. Go! Naanuhan ka pa ate, natunugan pa. Dali! Go! Dahil nabantay ni ate Chin eh. Go, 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 go! Dali na ate Chin! Bato, bato! Ano? Kuhaan na lang? Kuhaan na lang? Go! Wow, what's that? Kaputan mo lang yan, tita Mako. Dayang magabat ha, masakit yan. Go, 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 go! Hala ka, kainin mo. O baka maano ka ha. Go, go, go! Dali na te. Ah, sige na, bigyan mo sila. Kaya ate. Tumingin ka, baka may bunga. Ano ba yan?
gawa na lang yung bulaw, garapuan. Ayan mo na yan, Sil. Tingnan mo. Nakuha na natin. Kaya nga. Ay, ano na yan, oy? Bantayan mo kasi nini yung balde nyo. Nagkukuha tuloy ni ate lagi. Oo, nakukuha na namin. Oh, hayaan mo na yan. Wow, lagay mo dito no. Wag, dito mo nga lang yan. Sige na, bato. Wow, buti ka. Oh. Ako nababato. Bakit? O, paano na yung laro? Pahinga ako. Pahinga daw si ate. Bigyan mo si ate. Go, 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 go. Go, no. Sige. Sige. Matamaan ako, ha? Go! Hala, Tara! Hala, sige, Tara! Kuya, what are you doing?